Jeygi quyosh ming'a da yol kerak deganday Boqir tovarına kirib yuboldi. Endi necha asrlar shulay o'zining do'stini zotib qoluvchi o'g'il Inish bo'yidan ishitilgan qush sayrovlarini tinglaganday muayib tinib qoldi. Lekin bu tinliq ortida ikkinchi dunyo, yoshlar dunyosi uyanib kelaydi. Ana ishidasizmi tug'ishda kimdir endi garbun sizdira. Bu yashushi munglar bilan u barchamizni shunda chaqira. O'yna do'stim garbuningni, biz jirlagan kuylarga, biz jirlagan, sen o'ynagan qolsin sog'inib suylarga. Getirsin birleşir yaşır Şalkı bilen suvarılgan durmuş halkına
ko'p yoshi do'stlik shimurar yedirsin birlashib yoshi shodlik bilan sug'arilgan turmush vaqtini jur bilan xizmatni baylab birlashib yoshi Hayırlı geçtikler Ruslar, sağlar mısınız? Bugün sizde Kobat'tan da konakta yaş bulsa da özünün yesi bulgan. Özünün günelişi özünün Tatar restorasında tutturgan urna bulgan. Мұңлы Шаллы жер студиясы әртістері. Ey dostlarım, dostqaylarım, dostlarım, dost işlerim. Siz dostlarım kelmesəgiz səhnələrdə nişlərmin, kelgənsiz bit, rəhmət sizgə, isen imin bulğız. Səhnələrdən bugün sizgə yangırar bülək bulub bizning jırыбыз. Bayram bulğaş, bayram bulsun, salыбыз gürləb tursun, kul şabudan, alqışlaudan, uç tibi janıb tursun. Günüsüye tuğan jirini, tuğan ilini yaratan Minde sizge jırlıyım eli seveleyim turunu da Tek seveley, seveley Yırak tügel bizden zey Güyme bilen bayıqır idim İneşi bizi belekey Seveley, seveley Yırak tügel bizden zey Büyüme bilen kayıtlar idim İneşi bizi belekey Belekey şov Vardır bizde bakır tağı, sanıdık aç mektep dağı. Yüreklerini şilkindiren bayınlar dallar şağı. Ek seveley, seveley, yırak tügel bizden zey. Büyüme bilen kayıtlar idim, ineşi bizi belekey. Tek seveley, seveley, yırak tügel bizden zey. Büyüme bilen kayıtlar idim, ineşi bizi belekey. Belekey bizi belekey. Tek seveley, seveley, yırak tügel bizden zey. Büyüme bilen kayıtlar idim, ineşi bizi belekey. Oba! Tek seveley, seveley, yırak tügel bizden zey. Büyüme bilen kayıtlar idim, ineşi bizi belekey. Tek seveley, seveley, yırak tügel bizden zey. Büyüme bilen kayıtlar idim, ineşi bizi belekey. Büyüme bilen kayıtlar idim, ineşi bizi belekey. Büyüme bilen kayıtlar idim, ineşi bizi belekey.
менә бусай берим. Бик зур рәхмәт, кадерле дуслар. Менә бу инде уйлыйсыздар, бу сәвәләйен һаман да ташламый икән дип шулай бит. Бу инде очраклы гына концерт түгел, бу безнең бу жаңа программа дип әйтәбез инде 7нче концерты. Чаллы шәһәрендә бу видео тасмага төшереп калырга булды инде бу программаны. Һәм аннан соң минем җырлар яза башлаганга апрель аенда төп-төгәл 5 ел булды. Менә шушы вакытта яза башладым мин җырларны әйе. Язгы ташулардан. Шуңа күрә инде бу сәвәләйен туган җагыма багышланган бугач миңа ташласым килмәй, чөнки ул менә кадерле сүздә көйдә үзем язган мин шулай бит. Сүз әллә кем түгел инде булай тыңлап торсаң, эй сәвәләй, сәвәләй, җырак түгел бездән зәй, көймә белән кайтырып идем, инешебез бәләкәй дип язган бит, шулай бит. Менә шушы сүзләрне бер абзый карап утырган да залдан миңа шигырь язып җибәргән шушы сүзләргә каршы булай дип. Кәкре аяклы җуан биючегә нәрсә комачау итә беләмсең? Хурлама син авылың инешкәен, нинди көймә сине күтәрсен? Монда көймә ни причем икән, гәүдәң шуның шикелле, шуның ишле була, шулай бит үзеңне күтәрә торган көймә эзләргә кирәк икән баштан. Аннан соң тирәнрәк җирләре белән инеш буйлап авылга кайтырга була икән. Менә шундый шаян тамашачылар була безнең залда. Һәм хәзер җырлас җырым әлбәттә сезгә таныш җыр. Ул минем иң популяр җырларымның берсе, иң популяр, иң яраткан җырларымның берсе. Шушы залда менә инде күреп торам, күпчелек концертларга инде хатын-кызлар, әниләр, әбиләр, сеңелләр, апалар җырлыйлар. Шуңа күрә шушы залда утырган барлык әнкәйләргә дә багышлап җырласым кирәк бу җырны. Аннан соң шунысы да сөенечле, бу җыр белән халык мине җырчы итеп күрде. Бу җырны миннән башка җырлаучы кеше юк артистлар арасында. Шуңа күрә мин чын мәгънәсендә миңа әйтергә мөмкин, бу җыр белән халык әйтәм бит җырчы итеп күрде. Һәм 97нче елда иң популяр 10 җыр арасында минем шушы җырым Мирхат Иразов сүзләренә иҗат иткән бу җырым Әнкәй гөле дип атала, шул 10лыкка кергән иде. Миңа бик зур сөенеч булды. Һәм шушы җырымны сезгә исәнлек, саулык теләп кадерле әнкәйләр, тагын бер мәртәбә җырлап китәсем килә. Рәхим итеп тыңлагыз, Әнкәй гөле. Ömür kişirəbiz, tınığı vermeyiz sağış yürekке. Sağın qaldağına qararsız deyil, gül jibergen ənkəy güləkkä. Gül jibergen ənkəy buyuk mağız. Yürümek istəyib mumayız, gilem gül barışına, Ənkəy qaraysaman yılmayır. Gül jibergen Ənkəy buyuk mağız. Yürümek istəyir mumayır, Ovur şakta gilem gül barışına, Ənkəy qaraysaman yılmayır. Şad yeşil gilis, küs parası kebek sattırmaz. Üyümüzde şuşu gülden izgi, kaderlere geybir tapmayımız. Gül jibergen Ənkəy buyuk mağız. Yürümek istəyir mumayır, Şakta gilem gül qarşına, Ənkəy qaraysaman yılmayır. Gül jibergen Ənkəy buyuk mağız. Yürümek istəyir mumayır, Ovur şakta gilem gül qarşına, Ənkəy qaraysaman yılmayır.
yazlar jetken sayın Күз қарашы кебек сатып Үзең кебек бізге бақыт берген Gülün üçün әнекәй мың рәхмәт Гүл җибәргән әнекәй бойык магыз Йөрмәгез диеп моңаеп Авыр чакта киләм гүл каршына Әнкәй карый сыман елмаеп Гүл җибәргән әнекәй бойык магыз Йөрмәгез диеп моңаеп Авыр чакта киләм гүл каршына Әнкәй карый сыман елмаеп Gül җибәргән әнекәй бойык магыз Йөрмәгез диеп моңаеп Авыр чакта киләм гүл каршына Әнкәй карый сыман елмаеп Авыр чакта киләм гүл каршына Әнкәй карый сыман елмаеп Әнкәй карый сыман елмаеп Әнкәй карый сыман елмаеп Bizə rəhmət arkadaşlar. Rəhmət. Bəlkələrə hər vaxt hörmət edirik. Isen şokta əgər də indi bizim oralarımızdan ketib barğanlar ekensiz, onların isimlərə bir qoşunda top düşürməyiz. Hazır jırlası jırım indi sizge toңы jırlar serisinden dep aytasım kelе. Ол да менин мына шулай жырлый башлагандан бери миңа бейленген. Ол жырны жырлап та карадылар сыма инде. Лекин бу жырны жырларга менин гәүдә керек экен. Шуңа күрә минем шикелле гәүдә булу белән бу жырны жырлый башларга мөмкиннәр. Шуңа күрә рәхим итеп тыңлагыз, тагын бер мәртәбә сылгырып, куллар чабып, хәрәкәтләнеп, җырлап бии алсагыз да булыр шунда чыгып. Нәкыя байысы бу сүзләре минем көем. Нинди җыр? Эй, Халима, Халима! Yüreğimde basar üçün Garbun inim her kişten Minim için bu dünyada Singe nebit verşiden Ey Halime, Halime Görürsün minim Halime Bahas kancırdan uçularım Bir mimsini selimge Ey Halime, Halime Görürsün minim Halime Bahas kancırdan uçularım Bir mimsini selimge
canı çıgaram Birnim seni selimge Ey Halime Halime Gelsin benim halime Bağızdan yıldan çıgaram Birnim seni selimge Bağızdan yıldan çıgaram Birnim seni selimge Birnim seni selimge Birnim seni selimge Marad Bayrushin Gerrakov. Qadrli do'stlar, siz bunda boshqa jilchilarni tinglaydirsiz, men Marad bilan azraq razborka yasab kelaman degandan. Sizning qarshingizda Elmira Zaripova. Bye. Elmira Zaripova. Marad bilan birozdan yashqoldik da Marad bunaqil g'ofu o'tin deyman. 1-2 jirgina chiqib jirlayman deb Vitaliy obidi. Shunga ko'ra Maradni chaqiramiz. Marad ayda shiq. Татар халык җыры безнең урам. Безнең урам, матур
garmonunay garmon çekiler uylay Şida kızlarına para bana para Yılmayıp diye hep duymay hey Şabata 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 dolayım Dünyanın niye boyum Şabata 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 dolayım Dünyanın niye boyum Heyde bir yürüye heyde bir yürüye Heyde bir yürüye heyde bir yürüye Müşkebilerge sızıla idenlere Üstüsü kuleyinde huylayında Bir-birsini diyenlere Hey şabata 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 dolayım Canım niye boyum Şabata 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 dolayım Canım niye boyum Heyde bir yürge heyde bir yürge Heyde bir yürge heyde bir yürge Bişli biyuge, bina garmonlara Yiğidi dangaşıkla, yigitler kızlara Hey, şabata, şabata, şabata dolayım Canım niye boyum, şabata, şabata, şabata dolayım Canım niye boyum, heyde bir yürge, heyde bir yürge Heyde bir yürge, heyde bir yürge Elmira Zaripova, köpten tuguna, mana şu günlerde 14-aprel'dagina Gretsiyadan qaytdi. Hazır o Xalqaro bolalar festivalining laureati jay kuni Amerikaga ketib borayindi. Şabat agana bitdi, so'nggi vaqtda teshildi. Sponsorlar yo'qmi shunda Şabat remontlarga? Amerikaga borguncha bir hareket Şabatdan remontlasa deymi? Şabatalarda jünderatli tugul deb aytirlar, shulay deydi. Hazır qadir ruslar, men sizning qarshingizga Cholda 92 konkursunda laureat darajasine erishgan, Mamadosh tubagida o'sgan bir cherchimizni chaqiraman. Qarshi oling'iz, Georgiy Bachkov. Kuşlaşıp ayrılan Kaptanlarda yaklara Yılları ayrılan Kaptanlarda Dağlarda Yak yıllarda izler Yaş gıdık yaktı izler Yerinler baksızlar Kaptanlarda Dağlarda Yak yıllarda izler Yaş gıdık yaktı izler Yerinler baksızlar Ak yıllarda mehabetin sınavlı yazmışları Yüreklerinin tuğraları Yüksün sağışları Oktanlarda, kollarda, ak yıllarda izler Yaş gıdık yaktı izler Yerinler baksızlar Oktanlarda, kollarda, ak yıllarda izler Yaş gıdık yaktı izler Yerinler baksızlar
solgunlaşan Suyu yazıp iner kükrep sabır sağışlar aşa Ok dağlarda, ok dağlarda, ok yollarda izler Yaş kırdık yaktı izler, irinler daksızlar Ok dağlarda, ok dağlarda, ok yollarda izler Yaş kırdık yaktı izler, irinler daksızlar Dağlarda, dağlarda, ak yollarda izler Yaş kırdık yaktı izler, irinler daksızlar Ok dağlarda, dağlarda, ak yollarda izler Yaş kırdık yaktı izler, irinler daksızlar Yaş kırdık yaktı izler, irinler daksızlar Irinler daksızlar, irinler daksızlar Biz rahmet, seçkileriniz için. Hayırlı kech, hürmetli tamaşaçılar, isenmisiz. Мен өзімнің шығышымны композиторыбыз Виталий Агатовның Fuzul şayık sözlerine icat etken iki irak jara bilen başlap jiberdim. Hazır sizning iktibarыңызга яңгырayacak jarabız Şulman yılgası turunda. Elegilikten Şulman yılgası kişilerinin koygu savaşların, suyunişlerin üzerinin içine singdirgen. Hazırda yaşkına yigitler kızlar Şulman yılgasın üzlerinin serdeşleri iteler. Şulay yok kompozitorımız Vitaliy Agapov'ki bir hadi razı sözlerine Şulman üstü, ok, duman. Şulman üstü ak duman, Civandağı sağış zaman Seni uyuyum sağanam, bir yarsınam, bir tanam Şulman üstü ak duman, yuksunam, şul yuksunam Bu dünyada güzelim, sinsi şatlık yuksunam Şulman üstü ak duman, yuksunam, şul yuksunam Bu dünyada güzelim, sinsi şarkılık yuksunam Şulman üstü ak duman, kırık biter dey bulan Seni şaşıp süygenge, yürek his bilen dolan Şulman üstü ak duman, yuksunam, şul yuksunam Bu dünyada güzelim, sinsi şatlık yuksunam Şulman üstü ak duman, yuksunam, şul yuksunam Bu dünyada güzelim, sinsi şatlık yuksunam Şulman üstü ak duman, Ayşan karalır iken Yaştay tanıday baldı, Ayşan kilersen iken Şulman üstü ak duman, yuksunam, şul yuksunam Bu dünyada güzelim, sinsi şatlık yuksunam Şulman üstü ak duman, yuksunam, şul yuksunam Bu dünyada
şarkılık yok zaman. Bu dünyada güzelim, sensiz şarkılık yok zaman. Sensiz şarkılık yok zaman. Sensiz şarkılık yok zaman. Şuşunday Маңсу матур жырларыбыздан соң бірер көңілдерек жыр бөлек етіп кетербіз. Сіздің игътибарыңызға популяр композитор Инсаф Хабибуллиннің біздің қызларыбызға бағышлап жазылған жыры «Шишме янында». Qara şeşli zifa kızların Soğunam ağılının şişme buyuların Yaran güzeli qara şeşli zifa kızların Durur ilmi dalardından Üzülep olarının Maturiyeti jırlı jırlı Sular olğanın Ey durur ilmi dalardından Üzülep olarının Maturiyeti jırlı jırlı Sular olğanın Öldü tapır aşık buldum Şişme yanında Sıyır yolkuna kabıldı Çuşak kanında Öldü tapır aşık buldum Şişme yanında Sıyır yolkuna kabıldı Çuşak kanında Durur iğreni dağardından Üzülep olarının Maturiyeti jırlı jırlı Sular olğanın Ey durur iğreni dağardından Üzülep olarının Maturiyeti jırlı jırlı Sular olğanın Qara şeşli zifa kızların Soğunam ağılının şişme buyuların Yaran güzeli qara şeşli zifa kızların Durur iğreni dalardından Üzülep olarının Maturiyeti jırlı jırlı Sular olğanın Ey durur iğreni dalardından Üzülep olarının Maturiyeti jırlı jırlı Sular olğanın Durur iğreni dalardından Üzülep olarının Maturiyeti jırlı jırlı Sular olğanın Ey durur iğreni dalardından Üzülep olarının Maturiyeti jırlı jırlı Sular olğanın Biz rahmet.
yollarını Eyda birge uyuy Jil oynagan kuyga eylenir Мәңгі бірге болар үшін Yazmışlarını бірге бәйләді Мәңгі бірге болар үшін Yazmışlarını бірге бәйләді Yazmışlarını бірге бәйләді Хәзер дуслар, мин Зөләйха Хажева сүзләренә мин иҗат иткән яңа җыр белән сезнең каршыгызга студиябызның яңа җырчысы Эльвира Тимергалина алып чыктым. Әйдәгез бер алкышлыйк әле бу кызга. Аңа иҗат уңышлары теләй, безнең студиядә күп еллар бергә эшләргә насыйп булсын. Эльвира Тимергалина. Рәхмәт, кадерле дуслар. Хәзер мин сезгә тагын бер җыр бүләк итәм. Нокыя апа Юсупова сүзләре, Виталий Агапов кие, су өстендә чәчәк бәйләмнәре. Yalğız kurmanlarga umurda yaşaşım olsanda Rəncimətlə üzgənişim yine Sarı qaysına sinəsilədim Sigədimə barıb ciddən diyəğim Suğa şəşəsi dalır Yazmış kızlar gelir Umurda şəşək atanda Tıngı tapmayı yarsın yüreğim Yıldız atıp damlar atsa da Rəncimətlə üzgənişim yine Sarı qaysına sinəsilədim Sigədimə barıb ciddən diyəğim Suğa
Рәхмәт. Хәзер сезгә үзенең җырларын бүләк итәр. Безнең музыкантыбыз Әтнә егете Ринат Абдуллин. Әмием нишәле, ергә тияр әле, әмием нишәле, ергә тияр әле. Бабайга да әби чыккан, миңа да чыгар әле. Бабайга да әби чыккан, миңа да чыгар әле. Әмием нишәле, бабайымның катнасы, әмием нишәле, бабайымның катнасы. Сүйгән ярларым булмагач кайтасы да яттасы, сүйгән ярларым булмагач кайтасы да яттасы. Sandığa saylagan bula, uyya saylagan bula, sandığa saylagan bula, uyya saylagan bula. Torununda sürte bilmeyiği saylagan bula, torununda sürte bilmeyiği saylagan bula. Samavırlı kumirleri yanıp gittirmese, samavırlı kumirleri yanıp gittirmese. Ona tağın kız parası min yalınıp yürmesem, ona tağın kız parası min yalınıp yürmesem. Kundurik, kundurik, kundurik nime bürük, kundurik, kundurik, kundurik nime bürük. Kundurik diysen kiyetin ilene kurma bürük, kundurik diysen kiyetin kiyevge çıkma bürük. Vallahi itlerge girek, vallahi itlerge girek, vallahi itlerge girek de, vallahi itlerge girek. Siz dostlarga rahmet eytip kerep itlerge girek, siz dostlarga rahmet eytip kerep itlerge girek. Siz dostlarga rahmet eytip kerep itlerge girek. Ринат Абдуллин, Әтнә. Самый модныйлары чыгайды Ринатка. Шаланың ең шебер кызлары деп әйтеген. Biz рәхмәт кадрлар. Менә мин үзем ир кеше булсам да әйтергә мәҗбүрмен инде, без ирләргә эгоистлар икән ие. Дөньяны менә безгә генә курылган шикелле сизәбез әйме. Biz менә җарадабыз тегендә барып сөйләргә, монда барып төртелергә, дуслар җанына кирип берәр жартыны какмасаң инде ул очрашу дип әйтеп тормыйсың шулай бит. Менә без гомумән иркен яшәргә өйрәнгән ир кеше. Ну хатын-кыз өйдән 15 минуттан артыкка чыгып китсә, безнең эш быгырдый башлый. Магазинга чыкканда кисә түбендә әзрәк акча табылса, бу заманда гел күңелгә шом керә, нишләп йөри ул әйме, ул акча белән кемнәрне ашатып жата, кемнәрне эшертеп йөри икән дип уйлый башлыйбыз ие. Менә көннәрдән бер көндә безнең шәһәрдә булган хәл инде бер апа җыенганда киткән больницага. Больницага барып җитәрбез инде профилактика өчен дә булай барып инде танышларны күрү өчен дә барасындыр дип качанда. Менә шулай киткәндә инде, ну якын ара булса да байда кына вакыт үткән бер 40 минутлап инде кайтып кергәндә инде иренең теге бүтәкәләре шартлар дәрәҗәгә җиткән ие. Хәзер монда сораулар ала башлый. Нишләп җөрдең, кайларда буйдың, кемнәрне күрдең, теге әйтә икән, менә больницага барган име, гинекологка дигән. Ну нәрсә дип әйтте гинеколог дигән, теге сразу сорауның астрын куеп инде. Теге хатын әйтә ди, гинеколог нәрсә әйтсен? Яхшы дип әйтте, бөтен әйберегезә яхшы сакланган, бөтен әйберегезә нормаль урында дип әйтә ди. Ну тик көндә иртә белән сезгә профилактика жүзеннән Шаллыдан Алабуга хәтле җигереп кайтырга кирәк дип әйтте ди. Иритеңә, син нәрсә бөтен эшкинның что ли ди икән ие. Хатын өстәп куйган. Менә гинеколог әйтте, әгәр дә көн сайын иртә белән Шаллыдан Алабуга хәтле җигереп кайта алмасагыз, сезгә атнасына хотя бы бер тапкыр ирегез белән яхшылап җыкларга кирәк дип әйтте ди. Моны ишеткән ир өстәп куйган. Вообще-то Алабуга хәтле аның хәтле чиракта түгел инде дип әйтә ди. Шигырсын иртә белән шулай бит, кемгә комача әйтә ул. Аннан соң малай менә уйлап кара, көннәрдән бер көнне зоопарктан ир җегет горилла качкан. Ну горилла күргәнегез бармы, юкмы инде, әйме телевизор карыйсы бар. Ну миннән зур ул горилла, миннән зур. Җыннаш ул, аяклары кәкре минеке шикелле, ну җыннаш әйе. Бу хәзер ир җегет горилла качкач, бөтен радиолардан әйтәләр икән, зоопарктан ир җегет горилла качты, хатын-кызлар бер үк сакланыгыз дип инде.
Jara hazır kim koya koşalan koşup bitkenler indi bir türküm ipteşler kinoda kalganlar bit indi kinoteatrda. Kino bitkeş hazır bir simya koyup bara eken düp eken tavuşka burulup karasalar kutlar oşadaki gorilla degen narsaları bularga taba jügüre eken. Hazır ne işlerge de bilmişik koşurun tapmagaçtın birisi bir baganaga minip gide, ikinci baganaga minip gide. Hazır gorilla jügürüp kile de 20 baganaga kile de isnene de hazır isin jarapmışı hazır kite hatın mingen baganaga taba. Hazır kile de isnene de bik tizgine baganaga mine başlayı. 20'ni küre de teginden şatlanıp kışkıra eken. Mene sin ona hazır anlat indi, işten arıp kayttım, başım ağırta, işim ağırta deyipti. Şundan da eğitmesi şulay bir işten arıp kayttım, bizim de 20 kişinin bir de samovar arasında hatınız bilen kara karşı oturup şey işesimiz kiledir, söyleşip. Hadir sizin karşıda Kadir Ruslar Şallı Jeri 96 konkursunda diploma derecesine erişken, Olabuga tübeginde tuğubuzken tağın bir jeşimiz şakaram karşı alığız Liliya Kerimolina. Yalanıp salgın yağmurdan gelip kundum күңелге seni izге düşürgende ister taşıp tüle o kubelek gittin canı dilgeler gülden güllerge konup çalmadık bir Gelip girdin yılmazda, susağım bir şoğumda, sirli de bilmaydın da, erilim kuşağımda. O kubelek, gittin canı dilgelek, gülden güllerge konup, çalmadık bir gelek. Kubelek gittin canı dilgelek gülden güllerge konup çalmadık bir gelek Yağmur geç kıyaş günü geç yoka çıktın boyara Kaldım sağışlar içinde yüreklerimi yara O kubelek gittin canı dilgelek gülden güllerge konup çalmadık bir gelek O kubelek gittin canı dilgelek gülden güllerge konup çalmadık bir gelek O kubelek gittin canı dilgelek gülden güllerge konup çalmadık bir gelek O kubelek gittin canı dilgelek gülden güllerge konup çalmadık bir gelek gülden güllerge konup çalmadık bir gelek gülden güllerge konup çalmadık
Бик рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларым. Мен үземнең чыгышымны композиторыбыз Виталий Агаповның Мирхади Разов шигыренә иҗат ителгән Ак күбәләк җыры белән башлап җибәрдем. Хәзер сезнең игътибарыгызга җырланачак җырым Мамадыш шәһәрендә яшәп иҗат итүче һәвәскәр композитор Алексей Абрамовның Накия апа Юсупова шигыренә иҗат ителгән җыры сезнең хөкемгә беренче тапкыр барам синең яннарыңа. Yüz bitimde yüz hap yanıp yaşlığımı izledim. Bir kuşağımı sayrada seni kendine bilmedim. Baram senin yanlarına dumanlara paramay. Barını juygan sandılaşta yalnızda sayırmay. Baram senin yanlarına dumanlara paramay. Barını juygan sandılaşta Yaşırmadın sırlarını özledim siygende Ömür uzun gitken bular resim koydar igende Baram seni yanlarına dumanlara koramay Barını juygan sandılaşta yalnızsa sayıramay Baram seni yanlarına dumanlara koramay Barını juygan sandılaşta yalnızsa sayıramay Dönerinde uyanamda sima taba yuvalam Yolda kalmadım uyla dünyalardan yuvalam Baram senin yanlarına dumanlara paramay Barını juygan sandılaşta yalnızsa sayıramay Baram senin yanlarına dumanlara paramay Barını juygan sandılaşta yalnızsa sayıramay Sürmeler tartam canıyımı başlarım paralsınğa Sevgiliden ovalar tabim yüreğim yarasına Baram seni yanlarına dumanlara paramay Barını juygan sandılaşta yalnızsa sayıramay Baram seni yanlarına dumanlara paramay Barını juygan sandılaşta yalnızsa sayıramay Baram seni yanlarına dumanlara paramay Barını juygan sandılaşta yalnızsa sayıramay Baram seni yanlarına dumanlara paramay Barını juygan sandılaşta yalnızsa sayıramay Barını juygan sandılaşta yalnızsa sayıramay Yalnızsa sayıramay Yalnızsa sayıramay Бик рәхмәт шешкәләрегез өчен, бик рәхмәт. Ялгыз калган кыз балалар төсле, üzülгән гөл кала сулыгып, сулган гөлләр терелмиләр, üzмәгезче, елатып калдырыр өчен сөймәгезче. Senin
yıldızı mazlum. Yoңağına yauған ақ қардан. Бураннарға кіріп адашты, сағышымны желге тараттым. Қалдым бары ап-ақ қиялларда. Мен yoğalttım seni, yoğalttım. Yıldızlarını bəxit çitləb ötər, Öz-özünün işığı yoğaldı. Seni bugün məxəbətini Məni yoğalttım axıra, məni yoğalttım, məni yoğalttım axıra, yoğalttım. Məni yoğalttım axıra, məni yoğalttım, məni yoğalttım axıra, Бекзі рахмет. Сіз әлі yoңағына Луиза Батыр Бұлғарының Разил Валиев шығырына әжат етілген «Мен ялғыштым ақыры, ялғыштым» деген жырын тыңладыңыз. Қазір сіздің ұтсыбарығызға Бекзі рахмет. Қазір сіздің ұтсыбарығызға Кірешін татарларының бір ойын жырын тәқдім етеміз. Рахым етіп тыңлағыз пішен үстінде. Yürüdüm
Boyuşu ham boyanışı abilarımızga bağışlap, ham elbette 2 saat boyu armut almay bizge bayan oynap yardım etip turgan yigitlerimizga bağışlap, Gülşat apa Zeynaş ve şeğrine kompozitorimiz Vitaliy Agapov ijod etgan Singarmonchi Minjar shajara sizning için.
Андрей Павловский! Андрей Павловский! Зур гармон бейеу белән ие. Гармоны бигрәк зур инде ие. Мин менә хәзер шушы костюмны салмыйм даимы. Концертның башыннан ахырына хәтле шушы костюмны киеп йөрим. Матур бит әйме? Матур инде. Миңа сораганым бар. Без бит монда иде бу 7нче концерт бит инде шушы программа белән ие. Шуннан да матур инде. Испаниягә мендәге фотографияны җибәргән иманда минем башкына кергән, конечно, ие. Шушы баштан карап миңа костюм тегеп җибәргәннәр ие. Бик матур килешә. Минем теге ак костюм бар иде әле, исегездәме менә? Телевизордан кел күрсәтәләр аны ие. Ул мин аны матур дип җөргәнем, ул матур булмаган икән ие. Мин аны Аксубайдагы концертлардан соң аңладым. Бер апа шулай миңа карап утыра икән, минем теге матур фигурыма инде ие. Шушы теге ак костюмга киергән фигурыма. Минем танышка иде икән. Агаповка бер әйтегез әле бу костюмын киймәсен ди икән. Теге нигә дип сораган. Шифоньерга костюм киергән шикелле ди икән апа. Фигура шундай булгач инде шулай бит. Ну бар инде малай матур фигурлар дислар. Менә Айдар Галимов әйме. Матур инде фигурный әйме, чын артист. Әйме жаулык бәйләсәң кияүгә биреп тә җибәрделәр. Шулай бит матур ие. Мин дә жаулык бәйрәп карадым әйме. Ну көзгә каршына килгәч үзеннән гел тәннәрем шимер-шимер килә башлый. Жарый хатын кыз булып тумаган әмәл дигән уйлар килә башка. Малай шулайдарны әбиләр жарата бит малай. Үтереп тә жараталар инде ие. Хатлар язалар инде, әллә инде мәхәббәт хатлар язалар, представляете? Булай дип, Айдар әгәр менсә айга, айга да менәрим ди, бер әби яза ие. Әбигә 75 яшь. Каян килеп айга менеп җитсен инде ул, таралып бетә бит ул менеп җиткәнче. Аннан соң Айдардан сорыйлар икән. Халык бездә шундый шустрый да инде сорау бирәләр бит, Айдарда. Айдар, нигә синең җырлаганда уңаягың тартыша дип. Иншалла килгәч мин дә сорадым, әйтәм, Айдар чыннан да синең мәйдәм нигә уңаягың тартыша җырлаганда күтәрелеп китә бит ул. Малайды тавыш итмәй башлагач та второй пониженныйга күчәм ди. Айдар айның второй пониженный шунда икән. Менә теге ак костюмны кийдем дә шулай Ютас аякларында концертлар белән җөргәндә, шулай минем дә бит яхшы сүзләр ишетәсе килә үзем турында, үземнең гәүдәм турында. Шул костюмны кийдем дә чыгып басында халыкка карап, миңа карата шигырьләр языгыз әле. Язмаслар дигән яздылар да яздылар тегеләр. Күпләп җибәрә башладылар, мин алдым да укып та җибәрдем сөенештән. Ул хатларны кереп тегендә шаршау артында гына укырлык булган инде. Булай дигән. Буеңда жук, муеның да, аягың синең камыт, моны хәтле тукмак борын кайдан алдың син табып дигән. Икенчесен ачтым, булай дигән. Килдең, мендең сәхнәләргә, җырладың да ахырысы. Синең кебек җырлый белә Ютасының бакасы дигәннәр. Бер әбидә язып җибәргән Шәмси Камал әбиң 75 яшь дигән, булай язган. Сәхнәләрдә берәү җырый, Агапов шушым микән, аяк колы шәп селкенә, скипидар сипте микән. Бер матур башланган бер шигырь бар, шуның менә күңелемә кирип калган, булай дигән. Вот ичмасаң, вот молодец, менә сиңа тот кулым, тик сәхнәләргә чыкканда корсагың калдыр дустым. Ахырын бузганда бетергән. Аннан соң соңгысын бик шәбие, менә истә калган гына сөйлим, булай дип әйткәннәр, язганнар инде. Башларында шәп уйлар бар, ничекләр әйтим икән, Агаповтан ничә кило кылбаса чыгар икән. Аннан соң теге продукт темасына кергәчтән һәр вакытта да менә жаңа җыллар бәйрәмнәр үтеп китте бит инде, 8нче март бәйрәмнәре, гомумән бәйрәмнәр, кышкы бәйрәмнәр үтеп бара, җәйгеләр килеп җитә. Тик шулай да менә һәрбер бәйрәм җиткән саен безнең күңелләргә шум керә. Менә ишек быел кунаклар килерләр микән? Килсәләр күп килерләр микән? Килмәсәләр дә жарар иде буйлап куясың, шулай бит ие. Ләкин алар киләләр, бездән сорап тормыйлар бит инде, шулай бит. Алар килгәчтә ничек тә гаҗәпләндерәсе килә бит кунакларны. Менә безнең күршеләр дә шулай инде уйлаганнардыр, буларга жаңа җылга кунаклар киләсе булган. Булар инде озак уйлап җөргәннәр, нәрсә пешерергә, нәрсәләр белән гаҗәпкә калдырырга бу кунакларны. Һәм хатын бер көннәрдән бер көнне ишеткән, имеш Чаллының күңел радиосыннан супер жаңа җыл тортның, супер тортның рецептын бирәләр икән дип сәгать 7-дә.
Һәм инде бу эшкә китәргә мәҗбүр булган икенче сменага ире эштән кайтып кергән бер сменадан сүз аралыгына аңлашканнар да иренә әйткән. Менә ди сәгать 7-дә ди күңел радиосыннан ди супер жаңа жыл тортының рецептын бирәләр ди. Син, пожалуйста, язып ал ди. Без шул рецепттан ди торт пешерәбез ди. Жара ир кеше бик аңлы була бит инде ул. Аңладым ди. Утыра хәзер ашарга, ашаганда бер жартыны тундыра бит инде бу. Полный бәйрәм төсенә кирип, бурыннар кызарып, хәзер радио алгыч янына килеп утыра. Һәр боргалы торгаштан бу теге түгел генә тота алмый бит инде. Шаллының күңел радиосы һәм Татарстанның Казан радиосы арасына эләгә бу стрелка. Тегесе берсеннән хәзер жаңа жыл тортының рецептын бирәләр икән. Казан радиосыннан теге спортивный гимнастиканы передавать итәләр икән иде. Хәзер бу нәрсә ишеткән, шуны язып барган инде ир кеше һәм хатын иртән кайткач инде укып караганда шул таттан рецепт пешермәкче булган. Булай дип язган ир кеше. 1, 2, 3 бездә барлык көч дип кулыгызны жакшылап җуып эшкә киришегез. Иң беренче идәнгә сузылып жатырга кирәк. Аякларны өскә күтәреп, бер аерып, бер җыеп, бер аерып, бер җыеп, 7-8 мәртәбә кабатларга кирәк. Аннан соң арасына un сибеп, яхшы итеп ышкырга кирәк. Яхшы итеп ышкыганнан соң катып китмәсен өчен кайнап торган 1 стакан сөт салып җибәрегез. Әгәр сезгә бераз гына уңайсыз булса, тазыгызны идәннән аерырга мөмкин. Аяк үрә басыгыз. Аякларны җилкә киңлегендә аерыгыз. Гәүдәгез белән алга иелеп, җомыркаларны алыгыз. Аларны иләп кенә кастрюль кырына бәреп, атыгыз һәм кастрюльнең иченә салыгыз. Әлбәттә инде 5 минут урында сикергәләгәннән соң җомыркаларның кабыгы калмаган тикшерергә кирәк. Бөтен әзерләп куйган әйберләрне кастрюльгә салыгыз. Салмак кына утка куеп 10 минут кайнатыгыз. Аннан соң сөлге белән сөртеп, өстенә шикәр пудрасы сибеп, өстәлгә куегыз. Сәламәтлегез тәмле булсын. Йөз рәхмәт, хәзер дуслар. Инде сез менә афишалардан күргәнегез бардыр. Бу концертның безнең кәмчә 7нче мәртәбә куябыз шушы залда. Аның исеме Яңа җырлар сезне көтә дип атала. Шуңа күрә хәзер мин жаңа җырларны җырлый башларым. Әлбәттә, жаңалыклар белән дә уртаклашырбыз. Һәм иң беренче җырым сезгә бүләк итәс җырым ул Ялгыз төн бөекләр дип атала. Шушы исем белән минем 3нче җырлар җыентыгым чыкты. Ул 97 елның декабрь аенда гына чыкты. Жаңа касет дип әйтәм инде. Шуңа күрә бу мәхәббәт турындагы җырны сезгә бүләк итәм. Рәхим итеп тыңлагыз. Сүз дә, көй дә үземнеке. Ялгыз төн бөекләр. Яшьлеккә узып артта калды, борылсам да күренми инде. Соңлап кына үзгән төне буйыклар, йөрәккә дәва булмас инде. Йөрәккә дәва булмас инде. Төне буйыклар, ялгыз төне буйыклар. Җырларымны сезгә җырлыйм мин. Төне буйыклар, ялгыз төне буйыклар. Сагышларны сезгә сөйлим мин. Төне буйыклар, ялгыз төне буйыклар. Җырларымны сезгә җырлыйм мин. Төне буйыклар, ялгыз төне буйыклар. Сагышларны сезгә сөйлим мин. Яшьлек узды, эндәшми шәрикте, юл чатында калды моңаеп. Төне буйыклар белән бергә килде, мәхәббәтем миңа сыңара.
Мәхәббәтім миңа сымара. Төн бойықлар, ялғыз төн бойықлар, жырларымны сізге жырлайм мен. Төн бойықлар, ялғыз төн бойықлар, сағышыларны сізге сөйлейм мен. Төн бойықлар, ялғыз төн бойықлар, жырларымны сізге жырлайм мен. Төн бойықлар, ялғыз төн бойықлар, сағышыларны сізге сөйлейм мен. Şeşkeleri, sırlarımını sizge söyleyeyim. Yaşlığıma geri fayda alayım, məhəbbətim bilen gideyim. Məhəbbətim bilen gideyim. Dün boyuklar, yalğız dün boyuklar, jırlarımı sizge jırlayım men. Dün boyuklar, yalğız dün boyuklar, sağışılarını sizge söyleyim men. Dün boyuklar, yalğız dün boyuklar, jırlarımı sizge jırlayım men. Dün boyuklar, yalğız dün boyuklar, sağışılarını sizge söyleyim men. Sağışlarını sizge söyleyeyim. Rahmat eğlenin öğretmeni. Rahmat. İpilerini, tortlarını alabız, rahmet. Alıp koyuz hadi, alıp koy. Biz rahmet dostlar, bu ipi pişiruvchilar, ayma ipi pişiruv kombinatından deveyti geldi. Onlar her vaqtda surlab keladilar, her vaqtda tortlar, ipiler pişirib. Rahmet. Kelgan so'yin tort olib keladilar, shak-shak olib keladilar, ipilar olib keladilar mana bundan. Ondan so'ng televizordan kelib yuzlaringga qarab o'tiralar, shulay betayga. Aya. Birdamidan mesa kombinatdan birovda ko'rinmayadi. Men ertaga yo'lib aytdim bilan boshlaydi. Vitchina bo'lsa da ko'tarib keligiz deb. Shundan da qizi kelgan o'ltaga tonaga shayba. Taga bir qarasang magazinga kirir, любой magazinga kiraman, shaharning har mana qo'yag'ina borsam magazinga kiramaymi? Birovda sosiska предлагает menga. Сразу ветчина предлагайталар menga. Фигурам shunday bo'lg'ashindi. Hozir jırlasizlarim, qadrli do'stlar, bu zalda o'qituvchilar da o'tirar. Shulay bit, barmi o'qituvchilar? Var, chunki men eng hurmatga professor kishilari, o'qituvchilar, mana biz neligina yo'llarga minib yetsakda, turmush borishida biz baribir o'qituvchilarga beyli. Bizning bu jarohatgan o'qituvchimiz, ikkili qo'ygan jarohatmagan o'qituvchimiz shulay bit. Birinchi o'qituvchimiz. Shunga ko'ra, mana bolashaqlaringizga aylanib qo'ydingizda, o'zingizning birinchi o'qituvchilaringizni, o'zingizning bolashaqingizni esga tushirasiz, qadrli do'stlar. Kuyida sizda o'zimniki hurmatli o'qituvchilar, sizga bag'ishlayman. O'ylarimda maktab yillari. Bolashaqning go'zal mezgili, qadrimda mening bugunda. Qo'lga tutib shashak baylamlari, kelgan kunim bilib kelina. Qing'irog'li maktab yillarima olib qayta meni o'ylarim. O'qituvchi opam dashasi
Bildin sen balam eydeliyi, alıp gittin durmuş yoluna. Ağır şakta yerden kolunu suzdun, sakladın seni yalgız adımına. Kıngıravlı mektep yollarına, alıp bayda mini uylarım. Okuduvşu apam neşesima, ularım siz minin kızlarım. Kıngıravlı mektep yollarına, alıp bayda mini uylarım. Okuduvşu apam neşesima, ularım siz minin kızlarım. Öğrettin sen yaratıp alan diye, tuğan elini etken entengini. Ömrün boyu halkın peşini tırış, unutma sen tuğan dilini. Kıngıravlı mektep yıllarına, alıp kayta mini uylarım. Okuduvşu apam neşesima, ularım siz minin kızlarım. Kıngıravlı mektep yıllarına, alıp kayta mini uylarım. Okuduvşu apam neşesima, ularım siz minin kızlarım. Okuduvşu apam neşesima, ularım siz minin kızlarım. Ularım siz minin kızlarım. Liliya Bagava, bizning artistimiz, bizni studiyada ishlab ketgan edi. Bek zo'r rahmat. Hozir do'stlar, hozir jırlas jırım azrak derdrak jır, çünkü şundan da ko'p kishilar aytdimicha, menim gavdama dardli jırlar bir kelishadilar endi. Nechik kelishadilar ansa bilmaymiz, no kelishadilar. Şuna göre kuyda sizde o'zimniki, o'zining Boqoli tubagida tug'ib o'sgan do'stlarimga bag'ishlangan, aning ismi Boqolim tugan yog'im deb ataladi, lekin bugun endi qaytam tugan yog'im deb jırlarim. Rahim etib tinglagiz. Boqolim tugan yog'im. Kechtimni solayim hadi. Sen şuna jırlı bir değil mi? Yemlisinin boylarından, sıyınık bıçağından, Raminin tuğan avlım, uyalşamış andına. Kaytam eli tuğan yakıp, sızlıktan marakanda. Seni boyların aklımanlar, mamut şelge yapkanda. Kaytam eli tuğan yakıp, sızlıktan marakanda. Seni boyların aklımanlar, mamut şelge yapkanda. Hop! Şiirlerinin motorlağın görmedim tügel gördüm. Dik avulum tuğan yakka tarta minin köngelen. Kaytam eli tuğan yakka sızlıktan marakanda. Sir boyların aklım anar mamuşelge yok.
artmasın benim köngülüm tuğup üsken yağıma Üllek bulsun şu şecerı tuğup üsken halkıma Baydaları tuğan yaka sızlıktanlar hakkında Sürüylerin aklımlar mamut selge yakanda Baydaları tuğan yaka sızlıktanlar hakkında Sürüylerin aklımlar mamut selge yakanda Sızlıktanlar hakkında Sürüylerin aklımlar mamut selge yakanda Baytameli tuğan yaka Sızlıktanlar hakkında Sürüylerin aklımlar mamut selge yakanda Sürüylerin aklımlar mamut selge yakanda Sürüylerin aklımlar mamut selge yakanda Rahmat, Ruslar. Şer bir şey bir yok kanalısız. Kamski Kemleski Bakı'nın direktörü Erif Erimiş. Hazır, mene men her vaqtda deydim yazmış usalın нәрсе ol deyip, çünkü yazmış ol mene yakınlarına ayıra bir-birisinden nechektir оларның әйтик кишinin сындыра, жылата. Міне нechektir biz kimgadir әзірәк қағыла yazмышың усаллыгы, kimgadir бик нык қағыла. Міне хәзер җырласы җыр бер әйтик безнең арадан яшь килеш киткән бер кыз турында, ул Мамадаш кызы Лилиягә багышланган. Ул кызны мин бары тик 15 кенә минут күрдем, аның белән сөйләштем, ул үзеңә берничә җырны минем җырларны җырлыйдыр, Кызыл Миләш һәм сагышларым булып калдың җырларын җырлап күрсәтте. Һәм шушы җырлар белән 96 елда Шаллы булбулы конкурсына килергә тиеш иде, ләкин монда килеп җитә алмады ул. Менә Мамадашлар килеп әйттеләр, шул конкурс буласы төндә бу кыз авариягә эләгә һәм әйтик яшь гомер безнең арадан китеп бара. Менә аның әниләре, мин аның җыраткан композитор буларак Накый ападан сүзләр яздырганнар һәм ул сүзләрне миңа алып килделәр. Мин ул сүзләргә җыр яздым. Шуңа күрә балалар язмышы берегезгә дә кагылмасын дигән сүзләр белән бу сүзне мин сезгә Мөләк итәм, дип әйтәсем килә, рәхимле тыңлагыз, Накый апа Юсупова сүзләре, минем көем, üzgəlenmə, zinhar ənkəy. Әнкәй жаным, ишетәм бит синең тавышны. Ходай безгә шулай язган икән, алыштырып булмый язмышны. Ходай безгә шулай язган икән,
Acılarımdan göz yaşları tamam Bəkilligin deyib anlarsın Baygılarım, sog'ishlarım ankaya Üyülüp kaldı senin gönülde Resimime varap sorarsın sen Yürek şakta sina kengeşke Resimime varap sorarsın sen Yürek şakta sina kengeşke Yürek şakta sina kengeşke Yürek şakta sina kengeşke Yüz rahmet. Yüz rahmet. Mine hikayemşe bağlar kaygısı birgizge de qoğulmasın. Kadir usta çünkü en aytik zor kaygılarının birisidir ol. Hazır men sizge şol жаңа kasetlerimden tağın bir jер bölе gidesim kile bu. Халык arasına ишектер міне тизгине кирип китти. Бик çünkü ул хаманда шул мәхәббәт турында иде. Мәхәббәт турында күп язабыз да инде, шулай бит ие. Үтеп киткән мәхәббәт турында, килеп җитмәгән мәхәббәт турында, хәзерге мәхәббәт турында да җырлыйбыз. Мин сезгә хәзер җырласы җырым, ул инде ничектер менә көтүп тора торган мәхәббәт турында. Һәр вакытта да көтүп торган мәхәббәт турында. Аның ярты сүзе минеке, яртысы Галина Гайнетдинова дигән кызныкы, әлбәттә көйе минеке. Рәхим итеп тыңлагыз. Көтә торган мәхәббәт. Көтәм сине. Көтәм сине Кайтырсың дип бәлки күзләре Саргайган күк миләш яфраклары Саргаядыр минем йөзләре Көтәрмен мин ахры гомрем буе Өмет учакларым сүнгәнче Көннәремдә килеп бер елмайчы Düşlerimde şeşke birgençi Kütem seni aylar yıllar öte Kışlar gider dağın kaytalar Sinsiz öte Şeygi aylı kişiler Bir arkalı kanlar atalar Kütem seni aylar yıllar öte Kışlar gider dağın kaytalar Sinsiz öte Şeygi aylı kişiler Bir arkalı kanlar atalar
azap hislerini Anlamışa yerken sin gittin Ötem seni aylar yıllar öte Kışlar gider de tağın faydalar Sinsiz öte Şeygi aylı kişiler Bir ardılı kanlar vatalar Ötem seni aylar yıllar öte Kışlar gider de tağın faydalar Sinsiz öte Şeygi aylı kişiler Bir ardılı kanlar vatalar Ötermedi min anlı ömrüm boyu Seninle gittiğim yüreğimde Atız ışık yürüt isterim Көз алда отырған барлық достарым исеменен сені бүгінгі күнде ижад кешің деп отырға болайында 5 жыл жыр жазасың, халықны қуандырасың, шотландырасың. Сені алдағы тұрмышыңда, алдағы ижатыңда зор оңышлықларға ерішерге yazsın, халқыңны, тамашасыңны қуандырға yazsın. Büyüklüklerге erişirge hem de 12 aprel günü Vitali'nin malaya tuğdu Viktor isimli münağının bilen tebrik ederiz. Biz rahmet kadir dostlar, menen de bu sikret etmem de diyen emeği. Ama yer jigit bulup жүрөсөм келе. Şulay bет. İki bala atası betinde men şulay bет. Anası kızlar karamıylar. 12 aprelde şundan da benim malayım doğdu. Аңа исәнлек, саулык тілеп, менә хәзер җырлас җырымны, аның әнисенә исәнлек тілеп, мен шушы шаян җырымны җырласым килә. Чөнки тормыш кем әйтмеш аның өчен шулай ничектер менә күләш булсын, күлеп карасын, шулай бит. Bizge de ol güleş karasa bizim de көңелләр күтәренке булыр. Ана шуның өстәп әйтәсем килә, менә бу Фәрид дустым да чыгып әйтте, бу әйтек секретны сезгә барыгызга да, бу безнең студияның генераль спонсоры Фәрид дустым була менә бу. Киләчәктә үзе үтеришке җырлы, әле киләсе программаларда Ходай кушкан булса, менә монда баяннар тотып, әле үзендә җырлатырбыз. Хәзер әйткәнчә шаян такмакларны җырласым килә, ул инде кеше күңеленә кирип калган, Сәвәләй авыл такмаклары дип җибәрәләр, кая барсында шуны әйтәләр хәзер. Чөнки безнең авылда такмакларны бик шәп җибәрәләр инде. Туйларда инде төнне буе җибәрәләр. Иртәнгә дә кала көтү куачтан тагын килеп җырлыйлар аннан соң. Аннан бу такмакларны үземнең әнигә дә башласым килә, чөнки минем әни менә җырчы булган, җырчы дип әйтәләр, шу такмакларны уста иттергән. Бер утырганда 200-250 такмакны менә шулай тизеп кенә салган инде малай. Шуңа күрә аның истәлеге дә булсын. Рәхим итеп тыңлагыз, кадерле дуслар, биеп, җырлап, куллар чап сызгырып утырыгыз. Монда беркемгә сезгә нормативлар куймый. Сәвәләй такмаклары! Сәвәләй җырларын җырлыйм, сез дусларым тыңлагыз. Сәвәләй җырларын җырлыйм, сез дусларым тыңлагыз. Әгәр ишеткән булсагыз, миңа кушлап җырлагыз. Әгәр ишеткән булсагыз, миңа кушлап җырлагыз. Сандугачның балалары пи-пи-пи-пи дип әйтә. Сандугачның балалары пи-пи-пи-пи дип әйтә. Пи-пи-пи-пи дип әйтмәй, вапай-вапай дип әйтә. Пи-пи-пи-пи дип әйтмәй, вапай-вапай дип әйтә. Опа!
Vıraşlarga bargan idem şirragin şirrak deyler. Vıraşlarga bargan idem şirragin şirrak deyler. Şirraginin ortasına 100 gram kirak deyler. Şirraginin ortasına 100 gram kirak deyler. Varrakını kim çıkargan düşman diyen bir yavuz. Varrakını kim çıkargan düşman diyen bir yavuz. Bu yavuz ne görgen sayın şapıldap tıravuz. Bu yavuz ne görgen sayın şapıldap tıravuz. Hoppa! Ne biliriz? Varrakı isten yisirte sıra işten kikirte. Varrakı isten yisirte sıra işten kikirte. İksin birge koşup işten görle karla sikirte. İksin birge koşup işten görle karla sikirte. Varrakı isten yisirte kişiye beylendire. Varrakı isten yisirte kişiye beylendire. Beylendirir günne tügül şuşkağa eğlendire. Beylendirir günne tügül şuşkağa eğlendire. Hoppa! Ayağındaki gelişin Amerikanski iken. Ayağındaki gelişin Amerikanski iken. Sikrip sikrip beyevlerin sayıskanski iken. Sikrip sikrip beyevlerin sayıskanski iken. Vayga minna gagarin. Vayga minna gagarin. Minda vayga minnariyem aşamasam margarin. Minda vayga minnariyem aşamasam margarin. Hoppa! Yugarıştan tübenişka tegeretlermişke. Yugarıştan tübenişka tegeretlermişke. Ebi kızın bigrekmişke tüzermikken bir kişke. Ebi kızın bigrekmişke tüzermikken bir kişke. Bizning ebi yaşağında biyigen de biyigen. Bizning ebi yaşağında biyigen de biyigen. Hazır indi biyi yalnız paçıp nige irrigen. Hazır indi biyi yalnız paçıp nige irrigen. Hoppa semirip sağ tügelmesin barısı. Sikrip sikrip biyi gelip barattırsın barısı. Hoppa semirip sağ tügelmesin barısı. Sikrip sikrip biyi gelip barattırsın barısı. Sikrip sikrip biyi gelip barattırsın barısı. Sikrip sikrip biyi gelip barattırsın barısı. Fakir deyler körgenim yok şul çallı uramların. Fakir deyler körgenim yok şul çallı uramların. Yaşlığımda bulmadı şılkım tırıklap kızların. Yaşlığımda bulmadı şılkım tırıklap kızların. Agapıp degen kişi men sizge jırlar jırladım. Agapıp degen kişi men sizge jırlar jırladım. Üzüm jırşı bulmasam da şitten senip durmadım. Üzüm jırşı bulmasam da şitten senip durmadım. Kışığımda kısta üttep bulmay. Şir yesinin barlık şirlerin. Gildek sizgen şiryat kışı bulup. Dostlar tavarımını bilmedim. Bildiğimden gider vakit ciddi. Tüngillerini sağışarını ben. Aldırgani bellesinden bilen. Yürekkeyim şaşıp gibinden. Bildiğimden gider vakit ciddi. Sağışarmıdan Aldırgani bellesinden bilen Yürekkeyim şaşıp birbirinden
deyip, sağ bolunuz deyip dostlarım. Yangırasın köngüllerde sizning, üzüm bolup benim jırlarım. Indi minne gider vakit ciddi, köngüllerini sağışarmıda. Hazır gali bella sizning bilen, yürekkeyim şaşıp gibinden. Indi minne gider vakit ciddi, köngüllerini sağışarmıda. Hazır gali bella sizning bilen, yürekkeyim şaşıp gibinden. Gider vakit ciddi, köngüllerini sağır her neden. Kalır gadi bella sizden bilen, yürekkeyim şaşıp dibinden. Indi minne gider vakit ciddi, köngüllerini sağır her neden. Kalır gadi bella sizden bilen, yürekkeyim şaşıp dibinden. Kalır gadi bella sizden bilen, yürekkeyim şaşıp dibinden, yürekkeyim şaşıp dibinden. Yüz rahmet kadar dostlar, Emin Kobat'tan da üzümün artistleri bilen daştırıp gidem. Bizden büyük şehidimiz Andrey Pavlovski. Bizden жаңағына işley başlayan büyüşümüz Anna Portikova. Şallıcırı 98 konkursu diplomantı Elvira Demirgalina. Köpkine Bağlar Jırlar konkursu laureatı, Halkara Bağlar festivali laureatı Elvira Zaripova. Hem şulu konkurslarda laureat derecesine erken bizden Gerakl jırçımız Marat Fayroshin. Naglestin Marat. Benim senin olganımızdır. Şallıcırı 96 konkursu diplomantı Alababa kızı Liliya Kerimolina. Hem de yine Şallıcırı 92 konkursu laureatı Mamadı Jigiti Georgiy Bachkov. Sintezatorda oynadı Şallı şehirden güçlü muzikatların birisi olgan benim yoktaşım Enes Mardanşin. Bayanda oynadı jırlarını sizge jırladı etine yigiti Rinat Abdulin. Kekiri truba saksafonda oynadı, bayanda munglandı bizden muzikantımız Marat Nasibulin. Bizden tavuşlarını sizge yetkirip turdu bizden tavuş operatorımız Aleksandr Bayniyazov. Konsertimizni olib bordi gruppamizning yetakchisi, konsertimizni rejissyori, Butun Rossiya Dotar Havaskor kompozitorlar konkursi laureati Vitaliy Agapov. Büyük rahmet kadar dostlar, olqışlarınız için. Men şollar tomoshachilarni eng birinchi shiratda hurmat etam, ularga rahmat etam. Chunki siz meni ko'tarmasangiz deyman. 3 yil ichida men shulay artist bo'lib yurmaganda bo'larim. Shulay men. Rahmat sizga meni hurmat bilan kelganingiz uchun, 7-konsert bo'lsa da yig'ilib kelganingiz rahmat sizga. Biz bilan sizga zirakkina shulay og'ir turmushingizdan turib birozgina aytib shotlik istagan bo'lsak, ko'ngil kirlik istagan bo'lsak, biz menga albatta beshot. Bugun sizning bilan birga bo'ldi, yosh bo'lsa da o'ziningiz bo'lgan. Bizning yo'nalishi bizning Tatar estrasida turgan yuqori o'rni bo'lgan Mong'li Shallajir studiyasi artistlari